Гелдик башгъа бёлюкге. 190-нчы бёлюк, 1063-нчю гьадис. فضل انتظار الصلاة. Намазны къаравулламакъны сыйлылыгъы. Алда гьадислерде эсгерилсе де, мунда гьали энни бираз баянлыкъ булан. Намазны къаравулламакъ эсгериле. Аби Гьурайратдан رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه. Сизден биригиз намазда кюйде таймас, намаздан таймас, намазны къаравуллагъан чакъы заман дей. Гьали шу токътагъансан межитде, 20 минутдан, 15 минутдан жамаат къамат этежек намазгъа. Шу олтургъан чакъы заманынг сен шу намаз къылып турагъандай йимик зувап болур. Гьали ратибатланы да къылып битдинг, олтургъансан. Тасбигь саласан, салават саласан. Бир де бир зат да айтмай шу олтуруп, межитде къаравуллап турмакъ. Озокъда, Аллагьны эсгерип турсанг, дагъы да зувабы арта. لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. То есть шу адам ниети шу намазны къаравуллап. Межитге гирип, гьали бирев гелме тарыкъ эди ярым сагьатдан, шону къаравуллайман деп ниетинг бар буса, о сувукъ къырда исси ерге гирейим гирген бусанг, о намаз зувабы болмай. Ниет чи. إنما الأعمال بالنيات. Гертиден бары да этилеген иш ниетине гёре. Шо оьзюню агьлюсюне къайтмакълыгъы, гетмеклиги токътатгъан гьеч зат ёкъ, намаз тюгюл эсе де. Ай, шу намаз къылып чыгъаман. Гьали бирев чакъыргъан, намаз чакъырып къойду. О ярым сагьатдан етишемен, Аллагь буюрса. Ярым сагьатдан чыгъаман. Шу намазгъа къойдунг заманынг. Шонда бармакълыкъдан сени токътатды намазынг. Шо намазда йимик зувап алып турар дей. Намаз буса Аллагьу Таала уллу зувап береген затдыр. Оьзюне де. Ай, зувап гелип тура шо адамгъа. Бу гьадислер, гёресен чи, къардашлар, бары да айтыла кимге? Олар ахыратын, гележегин ойлашагъан адамлар. Гьали шу ерде айтсам, ма бирге, олар палан правительство бу затны этип бола, о затны этип бола десем, бу онда багъып шак да этмеге къасты ёкъ буса, онда багъып гирме де къасты ёкъ буса, ону къулагъына гиреми шу? Мени яшавумну болгъан заты бу. Шу ойлашма да ойлашмай шу. Неге ёкъ ону башында? Онда багъып бараман деген зат. О ишлерде раскручиваться этип боламан деген зат ёкъ башында. О саялы оюна да гелмей. Шону йимик ибадатларда да, гьа, шу мен айтагъан затлар бар чы. По барабану деп бола чы. Олагъа тарыкъ тюгюл о зат. О зат ойлашмай. Беш намазын къылып, битди, шо магъа таман деп къоялар бар чы. Олагъа интерес де тюгюл. О там. Кимге тарыкъ? Тарыкъ. رجال, Къуранда Аллагьу Таала айта: لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Аллагьу Таала макътагъан. Межитни ичинде олай адамлар бар. Оьзлени савдюгер де, сатыв-алыв да Аллагьны эсгермекден хантав этмейген. Муна шолар бар чы. Олар савдюгерден де, бар затдан да зувап болгъанны артыкъ гёрегенлер, олар бек кепи геле бизге. Олар юрегине батдыра бу затланы. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шу юрегибиз шу затланы излеп, шу затлар санларыбызгъа батдырагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин.